Si sufres de bruxismo o de dolor mandibular, te traigo una forma de poder aliviar tu dolor de forma sencilla. La cara de sepia no es obligatoria, pero lo que sí que debes hacer es, dejando la mandíbula relajada, realizar el gesto que veis en pantalla. Para ello, debéis llevaros con vuestra mano la mandíbula hacia el lado contrario del dolor y después realizar fuerza con la mandíbula hacia la mano hasta llegar a la posición de partida. Con este movimiento realizarás una contracción de la musculatura profunda de tu mandíbula. Recuerda que por mi perfil encontrarás toda clase de vídeos para poder aliviar tu dolor y recuperarte de forma gratuita.